hang, tu-in ah i hunte a banzom to ding hang a, siapa tung panin ah Pasian kammal tawh hanthotna hi ding a, siapa a sampa hi ni in ah, i vekpi in ah dinsa in ah khutte beng ziahziah in ah i siapa muak ni ai leh. Lungdam ei, lungdam ei, i muak ziahziah Topa Kha Siangtho in ah eite tungah thu hong gen le lang hopih kim ciat ta hen. Ei, tu kik ni maw, lungdam mahmah ei. Khatvei kiho ni na uai. Tam hong ci ngei lo kaite maw. Kiho ni na, kiho henhan ni na. Sweet December, Merry Christmas kici ni in maw. Tuni na Topan Christmas hun in ah nang hopih hen, nang hopih ding hi. Kici ni maw, hehpihna tawh i vekin ah khatvei. Tua dan ken tam ci ngei nai lo kei, hong mang hen lang lang ciak ziahziah dih bo leh. I vekin ah kiho henhan dih ni. Lungdam ei, December kha ni khat hong tun tak ciangin ah a bangbang ahi zong leitungah i hinna pen ei ut pen man zong hi kek khol lo a, Pasian hehpihna hang ahih man tuni in ah Topan a hehpihna hong phawksak hen la, hong telsak hen la, tua sungah i lungdam nading, i nosuah nading thuphate tawh Topa Pasian i nuntakna, i lungsim ngaihsutna sungah hong hopih kim ciat ta hen. Lungdam ei, tuni tu kha sunga suakte, tulai hun information hun ahih mah bangin ah hong nasia mahmah sam uh ci. Den ciangin ah nek ling dawn ding hong pia ding na hih man un ah lungdam. Hong kingen tantan hi lo in ah na mel uh tawh kituak hong sa ka hih ciangin kong genna hi maw. Na mel uh pen, na piak ding uh kilawm hong kisa ahih ciangin hong kidongdong ahi ta ve maw. Den ciang bang pia ding na hi uh hiam, hong ki-en ding hi lai ve. Bang na mel uh tawh kituak kei leh zong hong kisik beh thei lai ci lailai leng lang kilawm nawn ken cin lungdam mahmah hi hong ci tan ung maw. Lungdam mahmah hi, tu kha sunga piang tate. Tua ciangin ah i secretary in ah hong zaksak mah bangin ah i pawlpi hoih nading, i biakinn hoih nading ngaihsun tek ni in ah i tutnate, i khete pen zong Pasian hong piak i khete pen i khe ngakna ding lopi ah ngak kei ni in ah Lai Siangtho koih nading, nekkhawmte khawng, i ngak pang nading a kibawlte ah khe ngak kei ni, tuan khe zanzan kei ni, i thahatna pen Lai Siangtho koihna tau khawng tuatkhiat nadingin a zang kei ni cih khat secretary te nang nak gen ngam ken tuni in ah i biakinn hoih nading, tutna hoih nading, mi phulaite, mi ginate omdan ding a sin hih mah bangin ah tua a diakin ah a nunglam gual pawl ci leng la na kisuang tuan kei un la i vekin ci ni maw. Tua kigen beh nuam hang ei. Tua hi in ah tuni in ah December kha ni 1 ni, Sweet December sungah lut i hihna tawh kizui in ah i lungsim sungah Pasian thu i lungngaih ding bang lut hiam i cih takteh, Jesu bangci dawn ding hiam? Tulai khangte in nang le kei in ah Jesu bangci dawn ding hi hiam? Herod in bangci in na dawn hiam? Hotel neipa, zinbuk neipa in ah bangci in ah na dawn hiam? Tuucingte in bangci in dawn hiam? Mipilte in bangci in dawn hiam? A thu bel tang thupi hi leh sermon pi vive a cing hi napi in ah hih teng tungtawnin, a tom pianin maw tuni December ni masa, nipi masa sungah hih thute siksan in ah Pasian thu lungngai leng i Topa Jesu hong suak ding, a sawt lo hong suak ding, December kha sima hong suahna i bawl, i phawk den i Topa Jesu suahna i dawn theih nadingin ah i kisakholh theih nading hih thute hong teel hi ing. I Lai Siangtho sim nading Matthai a lian 2, a neu 9 panin ah 12 ciang. Matthai a lian 2, a neu 9 pan 12 ciang simkhawm leng ut hang, hehpihna tawh. Matthai a lian 2, a neu 9 pan 12 ciang simkhawm ni. I muh leh a kituakin sim ni. Amaute in kumpipa vaikhakna thu teng a zak khit uh ciangin paikhia uh a, nisuahna lamah a muh uh aksi mah lam a pai laitakun mu uh a, naungek omna tungsantak a tun matengin amaute mai-ah tua aksi a na pai hi. Tua aksi a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Inn sungah amaute lut uh a, amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a vanpuakte uh suahkhia uh a, kham, saledi paknamtui le myrrh paknamtuite letsongin a pia uh hi. Herod kiangah a kihilh kik loh nadingun a mang sung uhah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uhah a ciah kik uh hi. Luka a lian 2, Luka a lian 2 a neu 15 panin ah 20 ciang sim lai ni. Luka a lian 2 a neu 15 panin ah 20 ciang simkhawm lai ni. I muh leh sim ni. Vantung mite vantungah a ciah kik khit uh ciangin tuucingte in Bethlehem khua-ah pai-in Topa hong gen hih thupiang va en ni a kici uh hi. Amaute nawhpai mahmah uh a, Mary le Joseph le gan an nekna kuang sungah a kisial naungek a mu pah uh hi. Tua banga naungek a muh ciangin vantungmi in amaute kiangah hih naungek tawh kisai thu a gente a gensawn uh hi. Hih thu a gen in lamdang a sa uh hi. Mary in ahih leh a lungsimah hih thute ciamtehin ngaihsunsun hi. Tuucingte zong ciah kik uh a, amaute tungah a kigensa bangin a zaksa le a muhsa uh thute hangin Pasian min a phat uh hi. Amen. Khat hong sim lai ning maw, ken hong sim ning ei hih. Johan lungdamna Johan, Johan a lian 4 a neu 23na kei kian hong sim ning. Ahi zongin Pasian a bia taktakte in lungsim takpi le thuman tak tawh a biak hun hong tung ding a, tu-in zong a hong tung khinta ahi hi. Topa Pasian in a kammal thupha a piaksa tuni eite ading a thakin thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Hong it Topa Pasian, tuni December kha nipi masa ni-in ah na mi siangthote mai-ah, hih zahte mai-ah Topa na kammal simin a thu nungta gen ding ka din laitakin nang thugenpa hong hi zaw inla, mimal kimte lungsim ngaihsutna le nuntakna sungah kote hong Honpa Jesu Khrist ka dawnzia ding uh, ka biakzia ding uh nangmah in ah hong sermon a hong holimpih dingin ka thugen dingte uh na khut sungah Topa Jesu min suang apin thu kong ngen uh, nungta Pa Pasian aw. Amen. Jesu bangcin dawn ding hiam? Ci ni maw, hong suak ding Jesu tuni-in ah bangcin dawn ding hiam, ahih kei leh bangcin va bia ding hiam, bangcin dawn ding hiam cih tua i thulu hisak ding hi hang. Ina, kum sima Topa Jesu suahna bawl ina, kum sima zong hong sihna phawkna bawl mate. Tua hi ina, pawlkhat ina hih lungdam bawl hun ciangin a ni sese a piang hi kei, a ni zong a kitel hi kei a ci zong om maw? Ahi zongin ah tuni-in ah en bang hanga gina taka, thupi taka bawl i hiam i cih takteh, eite adingin hong Honpa Jesu Khrist leitungah mi bangin hong piang hi cih um hi hang. Sani ni-in a piang zong, Monday ni-in a piang zong, a bangbang hi zongin ah hong piang hi cih um hi photphot hi hang ei. Tua pen van mite in zong na lim bawl mahmah in ah, Topa Jesu hong suah takteh vantung mite hong kumsuk in, khua yapi khat hong sasuk. Vantung mite hong paisuk in ah leitungah, leitung mite a honkhia ding pa Jesu Khrist mi bangin piang hi cih a pahtawina un ah vantung mite in ah vanlapi hong sa uh hi. Tua hi in ah Topa Jesu hong suahna pen vantung mite in zong na thupi bawl hi. Tua ahih man tuni-in ah eite hong Honpa Jesu hong suah hun, leitungah hong pian hun ahih manin eite zong lungdamin hih thu i phawk kik nading, i lungngaih kik nadingin ah a thupisak hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in tu kum adingin ah zong lungdam bawl a man nei, a khiatna nei a, a dawnte, lungdam bawl a bawlte i suah theih nadingin ah Topa Pasian in mimal kim nuntakna, innkuan nuntakna, i pawlpi nuntakna thupha hong pia ta hen. Tua i Lai Siangtho simna i et tak ciangin ah lungdam bawl, Topa Jesu hong pian lai-a Jesu a na dawn, ahih kei leh Jesu thu a na zakha mi lite tangthu gen nuam hi hang. Denai pulakna sau mah bangin ah, khatna ah kumpipa Herod hi. Kumpipa Herod pen i theih zel, a tangthu i zaksa zel ahih mah bangin, amah pen migilo hi in ah, a innkuanpihte khawng a kul leh zong a that ziauziau hi in, kumpipa Herod ta hih ding sangin a ui hih ding hoihzaw hi a kici a tangthu a om hi. Tua ahih manin ah a sanggamte zite khawng zong a ut leh laksak ziauziau in ah a tenpihpa ahih manin Tuiphumpa Johan in ah diksa het lo a, Herod aw, na omdan man lo hi. Pasian deihna tawh kituak lo, thukham tawh zong kituak lo hi, na omdan dik kei a cih takteh a hehsuak hi. In ah tua banga ama nuntakna a gilo le power thuneihna, kei bekin thu nei den ding, kei bek lian pen den ding, kei bekin ah hih gam sungah kumpi sem den ding, kei sangah hong lian zaw ding, a thunei zaw ding, a pil zaw ding, a siam zaw ding, kumpi tuah tokhom luah thei ding peuhmah a om a leh nengsuk ding, thatlum ding cih lungtang tawh a kidimpa hi. Tua ciangah gilo in ah mi that in ah thu a nei den nuam amah lo ngal kuamah a lian zaw ding, a pil zaw ding, a siam zaw ding, kumpi tokhom a tu ding a deih ngiat lo migilo khat hi. Tuiphumpa zong, Johan zong tua bangin ah a na that nuam khat hi in ah, mipilte hong tun tak ciangin ah bangci hiam cih leh, kei zong a lung hong mang ci ni maw, a masan a lung mang in ah hong suakthak Israelte honpa a bia dingin ah hong pai hi ung, mipilte na cih takteh a dip khat hong ko vat ci ni maw. Ama inn sungah a tate lah a piang om lo, naungek suak lah na om lo ahih manin ah a lung hong mang hi. Ahi zong gam tuamtuam pana mipilte hong paikhawm a, Israelte a uk ding pa a bia dinga ka inn hong tung ahih mawk takteh, hih pen thu khat om hi ding hi ci-in ah a lung hong himawh in ah a mipilte kaikhawmin, Lai Siangtho in ah bang gen hiam? Tanglai kamsangte in bang gen hiam? Laibupi sungah, tangthubute sungah, kamsangte laibu sungah bangci-in kiciamteh hiam cih a mipilte hong kansak in ah a kan tak uh teh, kamsangte genkholh, Ephrathah, Bethlehem ah piang ding, Bethlehem ah piang ding hi, cih a pian nading thu teng a kamsangte genna a muh tak uh teh, tua hi leh Bethlehem ah piang ding hi, ci-in ah mipilte in gen hi. Tua a sawlkikna ah bangci hiam cih leh, den a i gensa mah bang, amah pen migilo, ama mun ah amah banga mi a om ding a deih lo, amah bangin thu a nei den nuampa, kei a ci denpa ahih manin ah, tua kumpi pen a bia nuam, a phat nuam, a pahtawi nuam kinei in ah, tua hi leh va pai unla, va zong unla, Bethlehem ah va en un. Koi lai-ah piang a, koi-ah om hiam cih nong ciah ciang un ah hong kihilh kik unla hong gen un, kei zong ka biak theih nadingin ah, kei zong tua kumpi, Israelte a uk dingpa kumpipa pen mu nuam hi ing, bia nuam ing, ci-in ah sawl hi. Tua pen a lungsim i et takteh a bia nuam hi lo in ah, a pahtawi nuam zong hi lo in ah, a that nuam hi. A mipilte hong ciah ding ngak, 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 ngak in ah, kal khat ngak, tung thei lo, kha khat ngak, tung thei lo, a kum a ngak, tung thei lo. Tua takteh tua mipilte hong pai hun pen tua ni tua kha ci leng, tun kum khat val khinta ci leng, tua kumpi a pian takpi leh tun kum nih sung hi ta ding ahih teh ci-in ah, thu khat hong ngaihsun in ah, a gam sunga naungek khempeuh kum nih nuaisiah khempeuh thah ding thu tua bangin ah hong piangin naungek tampi tak. Jesu a dawn sawmpa in ah, Jesu a dawn nuam na hi lo in ah, a that nuam in ah, amah lian lua ahih manin, hong suakthak kumpipa amah tawh kikaih lo ci ni, amah tawh kikaih lo ahih manin, amah migilo le mithatpa ahih manin, ama thu bek a deihpa ahih manin, naungek tampi takin sihlawh in, ahi zong Pasian geelna bel khaktan zo lo hi. Naungek tampi takin ah hih munah sihlawh in ah, Jesu pen Herod in ah dawn kha lo hi. Tulai hun bang hileh hih kumpipa, Herod kumpipa banga a gilo, ahih kei leh naungek tua zahta thah nading thu a pia ngam mi a om tam, ci-in ngaihsun ding hi leng haksa mahmah thei. Ahi hang lah om thei thu ci ni, leitung pen civilization tampi tak pilna hong khang in ah, Pasian thu zong hong khang, biakna zong hong khang, hi ta leh ISIS khawng hong om takteh bel leitung bel bangzahta i pil hang a lamdangpi khat hi ci-in kei bang ngaihsun ing. Muslim biakna sung pana hia ISIS hong piangte khawng, Muslim biakna pau lama mi thatthatte khawng i ngaihsut takteh mihai uh hi lo hi. Mi pilna tampi tak a thuap a om khit cianga hih teng hong piang hi zen in ah, leitung mihingte bel a kilamdang mahmah khat hi. Tua hi inah Herod bang bel a khangkhang in zong om thei kha inteh. Ahi zong tuni inah nang le kei inah Jesu hong suahna thu za, Herod la, kumpipa Herod za in i gi kei, mi gilo zo kei zongin, i gilo zo kei zongin maw, hong piang Jesu Khrist tawh a kituak lo ei sunga liatnop luatna, gitloh luatna a om leh tuni inah ei tawh kikaih lo ding. Tua hong piangpa Jesu kimu kha lo ding. Hei. Tua bek hi lo inah supna hon khat piang thei kha zawsop lai ding hi. Tuni inah Isaiah sungah, Isaiah 43na sungah i muh mah bang inah, hih honpa hong pai nadingin mual lian mual neute kito tam ding a, zangkuamte kivuk tamin a bote kito tam ding hi, a cih mah bangin kum sima hih Jesu Khrist hong suah nading i bawl hih honpa hong pian theih nading inah bang kisam hiam i cih takteh, i gitloh luatna, ahih kei leh kei sanga a lianzaw kuamah hong piang kei hen cih ei bek liat pen den nopna lungtang pen tuni inah i paihkhiat ding nakpi takin ah kisam hi. Herod, kumpipa Herod in bel Jesu dawn kha lo hi. Bang hang hiam cih leh gilo lua in amah bekin thu nei nuam lua ahih manin ah Jesu na mu kha lo, na dawn kha lo. Tua pen Jesu pian thu zong za, a pian ding zong thei, a pianna mun zong thei hi napi inah Jesu a mu kha lo pa i tangthu hi. A nihna ah zinbuk neipa ci ni maw? Zinbuk. Topa Jesu a nu le pa Mary le Joseph census, tulai pau le census mipi kisimna nei dingin ah a pai uh hun, David khuapi ah a pai uh hun ci ahih manin ah, tua a pai takteh mi tampi tak na na tung khin hi ci maw? Hotel ah, tulai dan hi le hotel hi ding, zinbuk ah. Amau a ding zinbuk tun nading room a om nawn lo, guest room a om nawn lo ci ni maw, tulai dan hi le. Guest tampi tak na na tung khin ahih manin ah amau a dingin ah guest room om nawn lo hi. A tua a inn neipa in ah zong amau a tuambawl man a bawngbuk lamah a tungsak in ah a nawlkhin hi lo hi. Tampi tak mi na dim khin ahih man Jesu a ding, Jesu a pian nading guest room a om nawn lo hi. Mawhsak theih zong hi lo maw? Tuni in ah i nuntakna sungah Jesu hong suah theih nadinga a mai-a a na omkhol masa, a na dimkhol, Jesu a ding mun om lo a a na dimkhol hon khat om thei. Christmas bel kum sima a bawk a phawkna bawl den hi ve maw? Christmas bawl ziahziah, bawl ziahziah. Ahi zongin ah Jesu pian nading taktak mun i lungsim i nuntakna awng lo in ah bawngbuk lam tung thei hi. Den a gen mah bangin ah zinbuk neipa in ah Jesu a bawlsiat nop man hi lo. Ahi zongin ah ama mai-ah hon khat na na dim khin ahih manin Jesu a tung kha lo suak hi ama in ah. Tuni in ah i nuntakna sungah zong Jesu hong pianna mai in ah i lunghihmawhna tuamtuamte, thu le la tuamtuamte a na tam luat ah a na dimkholh leh Jesu a ding mun om lo thei. A pam lam khawng bek na na hi thei cih hong phawksak hi. Tua hi in zinbukpa bel a sinkhel zong hi lo, a mi nawlkhin zong hi lo, a mi pampaih zong hi lo. Ei zong a sinkhel hi lo, a gilo, Herod bangah a gilo lo zong hi lo. Ahi zongah zinbuk neipa mah bangin ah ei sungah a omsa a na tam luat khak leh Jesu a ding mun om lo thei hi cih tuni in ah Pasian kammal tungtawn in ah kiphawksak nuam hi hang. Topa Jesu in ah khaici vawhpa thugentehna a gen Matthai lian 13na khawng i sim takteh bangcin mu thei hiam i cih ciang, khaici vawhpa in ah khaici vawh in pawlkhat lamdung a tu, lamdung a tu in ah a lei kheng lua ahih manin a khaici po zo lo hi, ci mate. Tua hi in ah Pasian thu nungta in ah eima lungsim ngaihsutna sung le i nuntakna sungah thu hong gen theih nadingin tua Pasian kammal pen ei ki-uksak lo in ah, en Pasian kammal i uk sawm cianga, i deihdana i ngaih sawm cianga tua hong lem nawn lo. Pasian thu in ah ei sungah thu hong nei thei lo, zung hong kha thei lo, ei hong khel thei lo na na hi thei zel. Tua cianga Zomite sungah zong Khristian i hihna sungah, i Khristian nuntakna sungah zaza khin hang e, i zaksa hi ci tampi tak om den mate. Ahi zongin ah i nuntakna i level te, i Khristian nuntakna level, khalam level Lai Siangtho tawh teh ding hi leng tampi tak i bil a i zakzah le i nuntakna teh ding hi leng kikhai kha hi. Tua pen i nuntakna sungah khaici vawhpa tunga Tua lamdunga kia khaici mah, khaici a kigen mah banginah, hih zinbuk neipa mah banginah, a mai-ah ei lungsim sungah tam na na om lo khin ahih cianga Jesu ading mun na awng lo thei den. Jesu paita leh suak kha lo, ci ni maw, guest room, room ngah kha lo inah bawngbuk lam tungsak, ut ta kei le tung, ci ni maw, tua dinmunah, tua bang dinmun inah Christmas kibawl thei hi cih tuni inah i phawk ding, zinbuk neipa tungtawn inah gen nuam hang. Tua ciang a thumna ah tuucingte. Tuucingte pen Palestine gamah tuu a cin tak uh ciang gam sungah giakin a gam gei inah a cingte zong gam sungah om inah gamdai mahmah ding inah, tulai dan hileh tulai dan a phone la om lo ding, tua ciang inah Facebook zong om lo ding, social media zong om lo ding, iPhone te, iPad te zong om lo ding, smartphone zong om lo ding ahih maninah thu kizakna hamsa mahmah dingin ngaihsun leng. Khuapi sungah bang pianga, amau lam bang piang cih pen a mihing ngiat pai-a, ko gualgualte neu lai dan, khualam dana, khua khat le khua khat kikawma palai ai kei leh, sawltak maw, tua a pai ciang beka thu a kiza thei uh hi. A khua za het lo ding uh hi ci ni. Tulai dan kin khua a za het lo gam sunga a om khinkhian tuucingte hi. Ahi zongin a den a i gensa mah banginah vantung mite inah Topa Jesu piang ta hi, leitungah hong suak hi cih la a sak tak uh teh a audience ding uh, a mipi ding uh kua hong teel hiam cih pen Lai Siangtho i et tak cianginah hih tuucingte kiang hong teel uh hi. A mipi, a audience pen vantung mite in a teel tak teh tuucingte hong teel hi. Bang hanginah hih van mite inah Jesu suah lungdamna la a sak ding uh ciangin hih tuucingte teel lai tam cih khat ngaihsut huai peuhmah hi. In tua inah bang phawksak hiam i cih tak teh, amau hun lai dan hileh Jerusalem biakinnpi tung khawngah langsa suk leu kilawm mahmah ding ahi ve. Farisaite khawng dong inah biakna makaite khawng, tua hun laitaka siampite le upate khawng kidong ding hileh Jerusalem biakinn tualtung khawng khat hong sa suk leu, tua na thukim kei vua leng sa dah vet un cia vote a pia nuam bang om dei maw, a su a bawl khawng om kha dei ve. Ahi zongin a vantung mite in tua daninah thu na ngaihsun loin Pasian zong tua banginah na na sawl lo hi. Mihingte ngaihsut dan hileh a thupi penpen biakinn gei-ah, mihingte ngaihsut dan hileh a thupi penpen Jerusalem khuapi-ah hih khuai-a la hong sak buang kei ding uh maw mate. Ahi zonginah na na sa lo hi. Tuucingte kiangah gam sungah dainawlah, daipamah, mipite tawh, mipilte, mihaute, minuamsate tawh a kigamlatna gam sunga a hi thilthial munah vantung mite inah hih phatna la hong sa uh hi. I nuntakna sungah hun thupi khat peuhpeuh hong tun ciangin, lungdam bawl khawng tun teh, kum thak khawng tun ciang, ahih kei leh vai Thanksgiving ahi zong hong tun cianginah khat veivei, ei kia gamdai i kisak hun khawng om thei mate. Lunglengin a pangpa i kisak hun zong i nuntakna tampi tak om thei. Biakna sungah zong a khami lah hi lo, a thunget hat zong hi lo, upa lah hi ngei lo, sia zong hi lo, siate innkuan zong hi lo, i cih hun khawng zong tampi tak om thei kha ding hi. Ahi zongin a tuninah vanmite inah tua bang nuntakna sung mah Jesu hong suak hi cih lungdamna thu tangko ding, lasak ding, nang le keite tua bang mite hong teel ahi. Halleluiah. Zogamah i nuntak lai-in Pasian thu i theih ma khawng, i theih khit tu ciang nangawnah zong hih zahta inah gen thei a haksa. Nungtenga online ah na mu dih veu cin sing pua vai maw? Sing kipua vai. Inah hong gengen uh cianga Tedim khempeuh bang singgu vive hong suaksak inah, a singgu kha lote bang guta a khauh pai zaw suakta lailai pawlkhat i gen dan hi leh, singgu lo teng pen kumpi neihsa a gu teng hi cita lailai uh inah. In tua dan khawng i et tak cianginah i cih tawm ding sing nangawn nei zo lo a, zinga i cih ding, nitaka i cih ding sing tawh a buai den, zinga huan ding, nitaka huan ding a buai lai. Zogam nuntakna, i kumpite khawng ngawh theih zong hi lo, ngawh loh theih zong hi lo, tua kikal khawng zong a bang hang hiam cih nangawn a thei mel lo, a thei mel nai lo te hi mawk hi ve. I MP te bang khat veve ka ngaihsut cianginah hehpihhuai sa kik zaw bilbel ing. Dahpa khuang nei dan khata i deih khempeuh hong pia ding dana MP ngaihsun mawk i cianga kuangluite, MP suakte bang hehpih mahmah kai ve. Hi in ka cihnopna, i Zogam dinmun tualniam mahmah lai tawh kibang. Himah taleh tua dante mah vantung mite in ah Jesu hong suak hi, mi khempeuh lungdam nading Honpa piang hi cih lasak nadingin ah a audience ding un ah tua thu a za dingin ah hong teel hi mawk e. Halleluiah. A tualniamte, daipam a kisate, pangpa a kisate ading mah in ah vantung mi in ah tuni-in hih la sak ding na zak tektek in ah hih la vantung mite in sa nuam ahi hi. Nang ading Jesu hong suak zo hi. Nang ading tuni-in ah Honpa hong piang hi cih vantung mite in la hong sa kikkik nuam ahi ve. Halleluiah. Tua hi in ah tua vantung mi in a teel mite pen kua hiam i cih takteh, tu bang hun a pangpa kisate, daipam a kisate, mite in ah hong nawlkhin si e, kei pangpa sing a ci mite adingin ah vantung mite in khua yangsa hi. Jerusalem teel lo hi. Mipilte kiang teel masa lo hi. Biakinn gei zong teel lo hi. Na omna tektek ah vanmi in la hong sa nuam hi cih tuni-in ah i phawk ding deih hi hang. Tua ciangin ah bang hi lai hiam cih leh hih tuucingte nuntakna i et takteh, amau tua vantung mite in la a sak, Pasian vangtang a mit uh tawh mu in ah a bil uh tawh vantung mite phatna lasakna awging za uh hi. Ahi zongin ah tua ciang bek tawh lungkim lo in ah vanmite in a gen Honpa va en ni ci uh hi. Halleluiah. Naungek ngiat et ding vaihawm uh hi. Tuni-in ah Jesu hong suak hi ci-a nopci taka i bawlte, hiah Christmas singkung i bawlte, meitang tuamtuam inn sunga a te zuahzuahte, khuasung i vak cianga saipi khawnga a tang zuahzuahte, a etlawm mahmahte hi bek lo in ah, bang hanga hih dana a etlawm mahmah a hoih nonote kibawl hiam cih a kibawlna a hang Jesu tawh va kimu ngiat a, Jesu ngiat va muh ding, va biak ding pen tuucingte in ah khensat uh hi. Ei thu-um mite zong guai khat veivei ciang, ei ko gualgualte bang hileh, tu hun a bel hih tu lai khangthakte bang hileh, sa duh ngaungau a pawi ngak lah bel kiom nawn lo ding maw, tua khangthakte. Ko ciangciang gualte pen sa duh ngaungau a pawi kingak lah hi. Khuado, lawman nek, lungdam bawl, kumthak, a diaka hih tengah pen i haksat mahmah hang muinam kine kha ahih cianga kingak lah hi. Tua hi in ah, tua bek zong bel a thupi mahmah khat ci ni maw, i neu lai in ah. In ko khua lam bangah hileh lungdam bawl tun kuan cianga tangvalte nungakte kikaikhawm tangtha kikuan in ah singluang kai ci uh in, leng khawng tawh sing kipua in ah, Tedim khawngah zong hileh sing mah zong kipua, leng tawh kipua ngeingai in ah, amau i pawlpi ahih kei leh a veng zui a sing kipua in ah, zan hah cianga mei-a awi ding le an huan nading sing kipua ziahziah ci ni. Tua teng khawng nuam kisa in ah, tua cianga kei lian bang nuam ka sak penpen le ka ngaklah penpen niangtui nek cih taka kine, sa kine, muinam kine, tua mahmah hi. Tua ciang vok kigo in ah, khualam vai gen lai pak leng, vok kigo in ah tua ankam deih taka kikhah in a tui peuhpauh a kitui kan ahi ve. Kitui kan bang hileh tu laite in thei nawn lo ding mate, kammal tuam khat hong hi pian ta. Kitui kan e. Vung piupeu in ah tua pen buhtei tawh khat in tok dede in, tua pen keu tawh tanute khat in a suak in ah, no innkuan mi bangzah cia, mi khat keu khat tang hawm uh hi, ko kiangah maw. Tua dan a kihawm in ah, tua a hawmte a dik le a dik lo kituak thei lai, hong deihsak pha lo tuak leng, anteh le a tui bekbek kingah in a sa kingah lo. Ko innkuan in samal tua zah bek ngah ung, ka innkuan kim in zong samal ngah kei ung ci a khasia bang a kiom lai ve. Hi in ah tua dan ciang ci ni maw, tua dan dinmun. Ni hun khat lai in ah tua dan dinmun kihi. Tun bel khualam nangawn ah Zogam ah zong tua zahta bel hi nawn sam kei inteh ci ni. In ah a puatham a i nopsakna, i biakinn zepna, i carol singing vaknate, i sahuan ziahziahte, gualnop zuahzuah i bawlnate zong thupi mah hi. Ahi zongin ah tuate khen ah, tuate khempeuh paisan a, Jesu hong suak bawng inn ah, bawngbuk ah va en ni ci a kalsuan khiatna, Jesu ngiat va muh theihna thupi zaw kan lai hi. Tuucingte in ah van a tang pempam Pasian vang a muh teng le vantungmi lasak a zak ciang bek tawh lungkim loin Jesu muh ngiat ding khensat in ah pai uh hi. Nawh pai mahmah uh hi ci lai hi lampi ah. Nawh pai mahmah uh hi. Jesu en dinga a pai tuucingte a ciah tak ciangin ah bang ci-in ciah hiam cih leh, amaute lungkim takin lungdam maitai takin Pasian min phatsa in inn ah a ciah uh hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian min phatsa inn lam a ciah thei tate i hih ding lunggulhhuai hi. Jesu a mu mite, Jesu a va en kha mite, a pian hun a Jesu ngiat a va mu kha mite inn lam a ciah tak uh ciangin ah tuucingte bang lungdamsa in Pasian min phatsa in inn lam zuan uh hi ci hi. Tuni-in inn lam zuan a i ciahna ah, biakinn pan inn lam zuan a i ciahna ah, ahih kei leh hih leitung pan tawntung inn ding, innpi ding zuan a i ciahnate tuni-in ah Pasian min phatsa in lungdamsa in ah hong ciahsak thei ding pen in ah hih hong suak Jesu hi. Halleluiah. Hih Jesu tawh i kimuh nak leh tua Jesu in ah lungdam maitai Pasian min phat theisa in ah inn lam hong zuansak ding ahi hi. Tua pen tuucingte nuntakna hi. In ah a tawpna lamah ci ni, a lina ah mipilte tawm en kik pak ni, mipilte thu. Mipilte thu pen, mipilte pen thum ci-in ah i Lai Siangtho ah a huampi in ah i theih hi. Hi in ah a taktak in ah mipil li pha hi kici. Hi in ah a mipil khat pa tangthu pen i Lai Siangtho sungah kiciamteh kha lo hi. Jesu mu kha lo ci ni, tua hun i ngah leh nidang ciangin ah a kicing zaw in gen kik ni in ah. Tua hih mipil thum a cihte pen gam khat pan hi lo in ah mun tuamtuam pan ah hong paikhawm uh hi. In ah hih mipilte in ah pil mahmah uh ahih ciangin leitungah ulian khat, ahih kei leh ulian mahmah honpa suak hi. Leitung kumpite sangin kumpi lianzaw pa hong suak ding cih aksi a et tak uh leh vantung a et tak uh ciangin ah tua tungtawnin ah thei hi ci. Tua ahih ciangin mipil kici hi. Tua ahih leh gam hi ta in ah amau gam ciat panin ah Palestine ah gamah hong tun theih nading un ah bangtan kigamla hiam? Tu hun a te mit tawh en ding hi leng, GPS zang ding hi leh tai bangzah, nai bangzah mawtaw tawh cih dan tuat ding hi leng, gendan a tuamtuam bel om in ah, Gaspar ahi zong, Melchior ahi zongin ah, Balthasar ahi zongin ah, mipil thumte gam khat pan hi lo, gam tuamtuam panin ah hong kikaikhawm hi in ah, bang hanga tua naungek en dingin ah gam tuamtuam pan hong pai uh hiam cih pen a ngaihsut huai khat hi. A pil, a tomin gen ding hi lehang tuni-in ah, a pilte in ah Jesu mu nuam uh hi cih dih lo diam a te. Ai dia. A pilte in ah Jesu mu nuam hi. A pilte in Jesu bia nuam hi. A pilte Jesu omna mun pai uh hi, ci ding hi. Tua pen mipilte omdan hi. In gam khat panin ah kikum ni in ah, phone kiset pakin ah pai ni, na pai dia, kei pai zo kei ning, no na pai mai vo ci hi lo. Ama omna tek pana, vantung pana aksi tungtawna Jesu pianna thu mu uh ahih cianga paikhawm tek uh hi. Mipilte in ah Jesu suahna zuan hi. Mipilte in Jesu dawn nuam hi. Mipilte in Jesu na mu nuam uh hi. Tuni-in ah Jesu i muhnopna lungsim bangzah in ah a khauh hiam? Vai dangdangte tawh teel ding tuamtuam hong om tak ciangin Jesu sang i teel zawk ding khawng hong tamzaw kha hiam? Mipilte nuntakna en ding hi leng, vai tampi tak nei kha ding uh hi, a khua ciat vuah, a inn ciat vuah. Ei, aksi mu khin ing ei, thei ta ing ei, ci-in kilungkimsak ding hi leh zong lungkim kha mai ding uh hi. Bang hang hiam cih leh aksi etna tungtawnin ah Honpa pian ding thu thei uh hi. Ahi zongin ah tua aksi a galmuh bek tawh lungkim hi loin, aksi lamhilhna zui-in Jesu kiang a tun dong uh pai uh hi. Halleluiah. Tuni-in ah zong lungdam bawl hun hong tung takteh, Jesu kiang i tun dong, Jesu tawh nisima i kimuh dong, kha sima, kum sima, nisim, naisim, second sima, nang le kei tawh hong kikhawl nuam Jesu tawh i kithuah dong, nisim in ah i tun ding, i pai ding, tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Lamkal a Herod tawh a kimuhnate uh gen nawn kei ni in ah, a ciah dan uh, ci kik ni maw, a ciah dan uh. Aw, Jesu tawh a kimuh tak uh teh a om dan uh le a ciah dan uh, tua thu nih gen lai ni. Pasian biakna taktak bang hiam cih tawh tua thute lungngai in ah khup nuam hi hang. Hi in ah Topa Jesu tawh hong kimuh tak teh, Tuucingte in khukdin a bia ci. Mipilte in zong khukdin in bia in ah bang ci uh hiam cih takteh, a neihsa uh, a neihsa manpha a kepna a sumbawmte uh ci ni maw, tu lai dan hi leh. Kawl Lai Siangtho sung Matthai lian 2 a neu 11na sungah Jesu a muh tak uh ciang bang ci hiam cih leh, ei lai-ah, a van a letsongte uh puakin ci maw, tua ci ziau in ah, a tua letsongte koi pan la cih kigelh nawn lo. In ah Kawl lai-ah i et tak ciang bang mu hiam cih leh, မိမိတို့၏ ဘဏ္ဍာဥစ္စာတို့ကို ဖွင့်ပြီးမှ ဆက်ကပ်ပူဇော်ကြ၏ ci. Bhanda, မိမိတို့၏ ဘဏ္ဍာဥစ္စာတို့ကို ဖွင့်ပြီးမှ, a neihsa a van gilte uh a kepna bekte, ahih kei leh bawmte, singkuangte hongin, hongkhia in ci. Tua hi ciangah mipilte pen Jesu pian thu a theih tak uh ciangin Jesu kiang zuanin hong pai uh hi, Jesu mu nuam uh hi. Khatna ah. A nihna, Jesu tawh a kimuh tak uh ciang bang kihong hiam cih leh, a neihsa manpha penpente a omna a singkuangte uh kihong hi. Halleluiah. A neihsa uh a manpha mahmahte a koihna uh sumbawmte, singkuangte, Manglai in ah, they opened their treasures and presented to him. A treasure, ohsa banda, banda ohsa a kholna uh, van le na, leigil vangil a kholnate, a kepna singkuangte, sumbawmte hong in ah Jesu adingin ah pia hi, ci hi. Tunin Jesu tawh i kimuh takteh, i cil luatna hanga paulap tuamtuam zongah i phunphunte maw guai, Jesu gei-ah om theih tuak lo hi ei, a taktak a. Tunin ah na na ngaihsun mah leu cin, hih kia bek tawh zong inn lam ciah leng ut ing. Tunin ah ZLCC te, Jesu tawh a kimu, Jesu a bia kha, Jesu tawh a kiho kha, Jesu a mu kha, Jesu pian thu a za kha, Jesu mel taktak a mu kha ahih leh tunin ah na lungsim hong kihong ding a, na lungsim hi bek lo in ah na sumbawm, na neihgilte, na bank card te, na credit card te, na bante zong phawk ding cin a, tua khempeuh a vekin ah kihong ding hi ve aw. Halleluiah. Tua pen mipilte Jesu tawh a kimuh takteh piang thu hi. A neih uh a manpha penpente a koihna uh a bawm kihong. Hih bek lo a kihonte bang piang hiam i cih takteh, tua pen Jesu adingin ah kipiakhia hi, ci hi. Tunin ah Jesu tawh a kimute in ah a neih a manpha penpen Jesu adingin ah pia kik nuam hi. Tunin Jesu tawh kimu ing, piangthak ing, hong suak naungek, ken dawn kha ing, Christmas kei adingin man nei hi i cih leh, tunin ah na lungsim kihong hi bek lo in ah na neihsa a manphate zong kihong ding hi. Haksa na sak mahmah, hih teel zaw mai ning ci-in na siat nading pipi na teel den keite zong hong nusiasakin Jesu kiang lamah hong ngasak ding hong suak naungek Jesu hi. Halleluiah. Tunin ah hong suak naungek Jesu a kimute nuntakna tua bang hi. Tunin ah na cilte ta luat a, na thumthum na tautau luat leh hih naungek Jesu tawh a thakin tukum in ah kimuh sawm ding hi teh. Tua Jesu in ah na lungsim hong nosuaksakin, hong thaksuahsakin, na neih lohte sung panin ah a manpha teng hong pholak khia ding a, nang ading tua thuphate mah hong kipsak ding hi. Jesu tawh a kimute tua bangin ah nuntakna uh ah na na om hi. Tuucingte bel ciah ziau. Ahih hang hih mipilte pen bang kumpipa tung pana thupiak khat nei mawk uh ahih cianga, hong kihilh kik un aw, kei zong bia nuam ing, ci cianga, tua hi leh kihilh ding maw, kihilh lo ding, cih hi ta. Kihilh, amau ngaihsut hak a sak laitakin ah Topa in ah a mang sung uh ah hopih hi, ci. Mang thu a um bel hi keng in, ahi zongin ah Pasian in ah i nuntakna sungah khensat hak, ngaihsut hak i sakte ah, na mang sung maw, na pastor pa tungtawn maw, ahih kei leh kha sunga u a na neih, nu a na neih, pa a na neih khatpeuh tungtawn maw, na kikhopna pan sermon na zak khatpeuh tungtawnin maw, na ngat nading lam khat bel Topan hong hilh ngeingei ding hi. Tua i zuih le i zuih loh bel thu tuam ci ni maw? Zui thei, zui lo thei. Ahi zongin ah Pasian Kha Siangtho nang tawh hong om leh a zui dingin ah tha hong pia ding hi, hong zui nuamsak ding hi. Tua pen Kha Siangtho i nasepna, Lai Siangtho in ah hong gen thu hi. A mang sung uh ah Topa in thu genin lampi dang tawnin a ciah ding uh theisak hi. Tua ahih man lampi dang tawnin a ciah uh hi, ci. Tuucingte pen lungdam maitaisan Pasian min phatin inn lam zuan hi, ci. Mipilte pen lampi dang tawnin ah inn lam zuanin a ciah uh hi, ci hi. Tuni-in ah i ciah dan ding nangawn lam hong lak nuam Topa hi. Koi teng tawn ding, hehsa ciah ding maw, thangpaisa maigumsa ciah ding maw cih hi lo-in ah, lungdam maitaisa inn lam hong zuansak nuam i Topa hi. Halleluiah. Lungdam maitaisa in a kul le zong lampi dang tawn siam a inn lam a zuan thei dingin ah Topa Pasian in a tanu a tapa mimal kimte thupha hong pia ta hen. Tua pen Lai Siangtho in ah Pasian biakna man a cih tua hi. Johan a lian 4 a neu 23na i simna sungah biakna man taktak i cih in tua hi. Hiah, ahi zongin Pasian a bia taktakte in lungsim takpi le thuman tak tawh a biak hun hong tung ding a, tu-in zong a hong tung ta ahi hi, ci-in ah Topa Jesu in ah na na gen hi. Tua hi-in ah Pasian biakna man taktak i cih pen tuni-in ah ei lamet ngah nading, i lamet khat i deih khat ngah nading a paina zong hi lo hi, ei biakpiakna i cih maw, a man taktak pen. Khat veivei ciang pawlpite zong i kingaihsut kik ding ah i vekin, tuni i sound system a nuam hiam, nuam kei leh gumsa ciah sawm cih khawng, tuni bel i biakpiak nuam kei lua in ah suakta vet lo. Cia gumsa i ciah leh pen biakna man taktak bang hi ding hiam cih Lai Siangtho i tawh i kisit kul ding hi guai. Hih instrument i cihte, sound system i cihte le tum theih, tum ging a tuamtuamte pen, Pasian tawh i kinai nading a hong huh hi-in ah, hong huh in Pasian tawh hong kinaisak ding a hong huh in, hong huh siam a leh hoih. Ahi hang tua pen biakna hi lo, biakpiakna hi lo cih tuni-in ah i phawk ding gen nuam hang. Den a gen mah bang tuucingten vantung mite lasak, Pasian vangtang a muh bek tawh lungkim lo-in Jesu ngiat va mu in ah va en uh. Jesu mai-ah khukdin in ah va bia, naungek va en, tua pen biakna taktak hi. Den a i cih mah bang mipilte zong amau pilna tawh a khua vua om cip hi bek lo-in Jesu va mu dingin va paikhia in, a neihsa a go bawmte uh ci ni maw, saklamte pau, sanggamte pau kam, a go bawmte uh, a singkuang uh hong in ah bia hi ci, tua pen biakna man taktak hi, Lai Siangtho in ci. Hi-in ah ei deihdan khawng a i biak nop takte tua pen biakna man taktak hi lo-in, sermon te khawng zong tun, hih lam ah bel za ngei khang in ah, inn lam bang hi leh ko neu lai khawng ah zak ngei ah, a sermon ding khawng kithei khol leh tua pa ahih nak leh tua thu gen in te ci-in kikhawm nuam lo om thei maw. Tua pa, tua nu ahih nak leh thugen ding teng thei khin ing ci-in ah a kikhawm nuam lo khawng zong om thei. Nidang lai-in ah inn lam ah. A tua ahih leh Jesu a bia taktak hi lo-in ah tua sermon nu tungah a kinga biakpiakna a lui sawm hi mawk dan hi ve. Tu hi-in ah zong ei hih contemporary worship, i uangzat mahmahna hun sungah gentehna in ah i lamakai khat bang, i lamakai nu, a kei leh i lamakai pa hong suakta pha kei in ah, ahih dan khat tuni bel lemsak keng khawng i cih khak a leh ei biak pen Pasian na hi lo ding in ah, a music tungah kinga maw, a kei leh entertainment nam khat a ngaihsun kha, ei le ei feeling tungah kinga maw, khat hi kha ding hi. Tuni-in ah i kiangak nading, i biakpiaknate ah, i nuntakna laigil ah Jesu hisak ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu tawh kimu dingte bangci in om hiam i cih takteh, Jesu kiang a, Jesu ngiat a mu nuamte hi. Mi tungah kinga lo hi. Pasian vangtang bek tawh zong lungkim lo-in tuate nusia in ah a Jesu ngiat a delh tantante hi. Mipilte mah zong Jesu tawh kimu nuamin a go bawmte uh kihongsak hi. Jesu mai-ah khukdin hi. A lamet man uh hi lo-in ah Honpa piang ding cih theih manin ah tua bangin a zuat tak uh teh a lawhcing Christmas a zang, tuucingte, mipilte mu hang a, a lawhsam ci ni maw, lawhsam ci-in ciaptehsak leng Herod le zinbuk neipa, bawngbuk neipa ci ni, a inn awn lo, tuate gel bel amsia hi. Tuni-in ah tuucingte le mipilte mah bangin a lawhcing Christmas i zat theih nadingin ah a thu i genteh tan ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen.